Lontong. Lontong aku, tolong. Lontong, guys. Lontong. Nanti aku respon kalau nggak masuk. Udah lah, respon aja. Tadi ada suaranya nggak sih ya, guys? Saya kita ulang lagi. Coba. Iya cuy, ada. Aduh. Wih. Let's go, guys. Let's go. Naik trampolin. Ping ping peng. Loncat yang tinggi. Tolong, Ma. Ya Allah, aku jatuh. Mentang seminggu pas lagi kita spawn di sini lagi. Aku jatuh. Ini kita ke lantai 2. Obsidian. Guys, kalau kalian pernah main Minecraft, kalian tuh biasanya kalau lava dicampur sama air tuh bukannya jadi obsidian ya. Udah. Kita cuma loncat aja nih. Wih. Saya kembali lagi ke sini terus. Naik lagi. Emerald. Kalian tahu nggak sih emerald di Minecraft? Karena villager tuh suka minta emerald gitu. Apa ada Minecraft? Hah? Ini lagi main Roblox bro. Oke ya guys, alarmnya udah bunyi, berarti sekarang kita over dulu ya. Dadah, sampai ketemu nanti lagi ya. Dadah.